kondangi si perusi ombuni oh andingan roti kiku asa burhan maondi lau marani jabo Sautun ma uleton abang modati ma oras ma namangade oras ma ninadian noai na sa tuhami tubarsau inggan pankunan na magisihon barberibu-ribu do na puratian do hindi siti suara do pisong halasan anggia matutu
songon itu na dua buta tam nama buta zona buta pak nama kita boy marga parla mo bisa ada suto ison nang pola manuko behami songo parsau dulot ko sa garion ima nang martinoto iba nang jumulu malos pulung rada siya tangan ni natutuin ima opu alpredo borusinaga jalanunga tatsuanton inang mabuka sosok ibana yang di basa tikyope tikyoma belota songon ada na manang saw na ang giya di patulus tuhat ta sudi hari na tiur hari na ringgan soni nang udang atta asa soni ni natutu maroon nami atol harup ka matanggol di lobu kali pasa ko di hamuna saya sudon pinopan aku alprinoi tengik saur batua mahamuna saat kenapa dulu pohon pujala sama tu nak ini marnono kami masalah horas luluan na sauna dari bodoh mati kita nama hamaran di penopang berusaha silada na kafal so soning nang dihamuna raja di paturan nami lumoi raja di pulau nami apalagi lumoi bisa dihamuna raja para datang nami ini kita di bulan nadengan besok kita tutup perhatian ima nalao batu dusol akka sakam nauli sakam nadengan siya bona haspon asa songon dari negara yang peosige na tubukula di sopo kami siya raja manuku daksala manise tupenau kami marbinoto asa harawan nauli haram nadengan si Legion si Panlangi, si Tanya Konota tu nama tua de Batar, bahwa si Papua Konota tu raja Nabi Nabi. Asa dia malakna, dia manidokna, dia menghatana, dia manidokna di bagasa permuatan di bagasa Malogo. Asa takasna menuju purba takasan menuju mentola, takas kami raja Panuku Manuku, takasam hamu pasal Margo. Him madudu suku gabema suku horas suku hidahangi ina manukup pe dahangi takas mahami angginulim marbuah-buah iya buana diari nang salbui inang marus sa gunung rata siar tangan ni na dua-dua nami manang na dua-dua ta opu alpredo borusinaga jalan nga taswatton diari nang salbui inang mamuka sosor nang bahasa tikyol sonari ma na hobenot da ada na song ada sausau na nilai maluan hora barkota kita manang makin dobuk kita matapis napis agiat ma marwa tu bagas karbun tu bicam mamakot dapur ima hatana iman dokna sido botima dah kami masalah horas bobono ni bobono ni tu hape harwata di bagasa tikyol Isot tutulong nga masalah kami pigat na hot asa ho persabihan ho paglagaan ho perbepi asa pipa po kibang bahal ho masalongan sihir mato di muna haso ko na haso huton asa laos tutulungan ng agka pacamotan laos ho isot na perhatian asa tiar pa persabihan tiar pa pagkabihan pagkatik kinamangilo dapotan hamuwa kanaw di haladengan tutulungan niya do ho rikin si Dio suara asa Dio ma agka aek si minumapuna tutulungan asa asa khas mana ada bisa buat seberapa orang orang mahamud pun hasil terlis saur mahamud kami saur mahamud mamola las ison dengan kami iso halasan asa halasan kamu main bahkan nauli tunadegan asa tapan ada tajam narik nitah hidung dona mata pakita saluna di son raja nabi dalulu asa dapat mana dua cupang najalahan asa cuma kedala segala nota rumah bihamuna akan pun hasil nabi asal lemak mana sedikit jual lemaknya selalu dinabuan orang Muhammad karena tinggal di hutan sok lima tahun akan hari pengetahuan sudah boleh hari maju kami majalah horas madi raja di doa tidur dan duli panungku dengan dia kami raja di panungku oleh hati madi Tuhan tapar dengan bahasa ini diari nauli, diari nademgan di bagasa tikion di namar matapang kita
Yaka nama dongan tubuh Waek sekali dongan tubuh muna si Raja di Balungkun Bina usaha tuhami Imabikan nahon di hubunganna Na barisihun gue di beribu Na buraktiar Ringgit situ suara Sosok lima nang pindah bisa merasa Abangsu nami siap kami dengan tubuhna raja di Panampol Idong na tua dan diusilu na tupangabalan di Sopo Dan pola me hami manise Umatakas hami marbinoto Asa sukun ni raja ibu Raja di Panukun Na parjolo iba sukun nami siya dengan tubuhna raja di Panampol Oleh tema di Tuhata oleh tema nang dihita sa luna ima dulot tadi bagasa tikyo di ari nang salpuri nang kajuan dulu habe ima dai nang nakajuanta opu edo urusinaga laus bunga dengan taswanto ima tu baradianan pas tongkina di ingaran napatar ima namar dolo na tipo di Banwanan ni hau namar kota nama say bagas marulang toro mamarpar ng tulabun tipo marim junjungan ng tulita siya kami dengan tulumuna raja di Panapol martanian matok kami tuan naman talimata asal dia tuan katikian na kanidon dihamuna sa luna pinampar asa di pasahan huanta may pasu-pasuna marhite di lonta senaryo nunga tutangkas bentok kamuna parbuay di bosta nasa marlang bota na ingot dito na jalan lupa di hata nunga takas biang bentok na ingot ima di batik palimahon di napasangampon na tuat-tuata ima di napasidukon ari-arina di bagasan tikyo di napatupahon adat pargulason di natuan tero mamata raja hinata suribada ula-ulanta burunta sude mahita nang naban mengantu hari ni matanya mata lebata asang dia tu akan tikir naman itu ramani bukan udah tu bincang ramani bukan nak tu dor boleh tu kamu nak labotan kain natio itu bukan waktu labotan apa baga akan lemak boleh tu mana Yaka hamuna nompar yaka na jodoh tay ima yaka ada dana dari bagasa persekolahan sai kita berjuang teman-teman kabisu lahu menabaya kala sirohanta lasiro hamuna kuangka tinggi na mengutot yaka na bebet sai pasu-pasu hanta batutu mangudang-udang asin ulusong pura-pura kuangka tinggi ari na mangihu asa marula matok di hamuna sa daw marulang mantong nang hagabiyo mamarpar mantong hata opor di hamuna tuaka tinggi arna mangiton dapat mantong anak tunjungan tuaka tinggi arna mangiton bolo petu bisoro naga besi ago itu matowa mentong naga besi arungkot bolo petu dibuli be ima naga besi be imao asa soni tu soni be boi dalam ditanya nabi tu hamuna sunton sang kami raja di Panapol asa lasmar rohani badamuna lasmar rohani tondimuna saur-saur nami masuk mondelo di sini dua asa kajang na ay sumur kajang ay doang di sumur kajang ay di bodang to ketika na mengulo saya si kajang ulu matok kamuna jala si dorong pino asa bintang na rumiris di dolong di purba juga to ketika na mengulo di kemudian di dontong anak petong yang nariris boru dorong dengan guna metong sahat tunasa bagi asahan rohani paling datang goyok di lobu talipasa tanggo matung di lobu Tuhan muda saluna hidup partina tua hidup asas saluna matung kamuna pepek salma tua patung untuk ubah saat tuna marmini saat patung tuna marno lalu baca rolas soal di masa kami dengan tubuh raja di Panapol mulai sampai para jalani
Sabor Baraja Nabi. Sabun Baraja Nabi. Sabor Baraja Nabi. Sabun Baraja Nabi. Nabi Baraja Tahoras. Upasata lima Tuhan muda pendengar. Tudus maulo tel bagas selarion. Sidok boti ma dita saluhna marrong mauliate. Ba budak marita tu gedong sarapan umum matapain. Sila na ulo katontong ta sendok na daw di sini nama Mas Panganon. Saya Mas Panganon tu acara kebaktian nama. Soni mara. Tapasonang maruhata, asa tapatupa acara pertangyangan ulaun saut-saut ni Inang Opu Alfredo Buru Sinaga, martangyang nahohom mahita di inganata. Amin. Tapuji tuhata maredehita sian buku de nomor 350 ayat 1 ayat 2. Dohotodi parbadia. Amin. Magira maauro tiop manadiho unang adong na mabuat tu palmi. Martua ma akan amate di bagasan Tuhan. Padirioku matu namonangi hudulan di habang saku rap dohot au. Songonau dung monang hudul rap dohot damang tu habang sana.
Martua ma akan amate di bagasan Tuhani. Jadi apusan ni debata mana sa ilu-ilu sian mata nasida, dangadong be hamatian nang arsak ni roha, nang angguk-angguk, nang nahacit dang disibe ay nung ngasalpu na parjoloy. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani. Tianon ni namo nangima saluhut na, jalaaw gabe debatana, ibana gabe anakku. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, na somarmula na somarujung doho, jala na soolo sudah doa ka taonmu, alailam moru jalalam sudah do bohal nami di tanoon, jala hatop do hamilau salpu sian hasianganon. Takas do hilalahami daung jumulong oding sian tonga-tonga nabi sada ima meriati sinaga opu Alfredo Boru nunga salpu sude ngoluna di tanoon nunga ditinggal hon sude na pinahamaulna doho takka ulaun. Hupuji jalahu pasangap hami maho ali jahoba debata nami, jalahu dok kami mamauliati tuho alani sude denggan ni basam naung pinatomumu tu sude pinopar na ditinggal honna. Doho takka dua seburiang sangat kadongan asa margugu nasida di parsirangon sian naporas nasida ala hamatian. Sailam teiti jalatogu maroha ni hamion sude tuho, asalam malungun hami diinganan na sonang na dilabung mi, na pinadiri ni Tuhan Yesus Kristus di hami. Amin. Soy maporus mahoga dupari ditakana dombolo-suru dunasonang diakuan naho ditakana dombolo-suru dunasonang diakuan naho. Tajaha mahatan itu hatta na tersurat di sada Tesalonik bidu 4 ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 walu. Songonon madidop alai naing matakas botoon muna alia kadongan. Taringo tu akanong modingi. Asaunang marsak hamu songon akan naliban. Naso marpakirimon. Ay molo porsia hita naung mate Jesus dohot hehe sadok togihono ni debatado rap doho Jesus nagaka ng modi baritehite ibana. Dung songoni hita na mangulu dope akan namiani taiton na mahita rapon na sida di bagasan aka obun laho manomunomu Tuhan itu langitan jadi olat ni say toktong mahita rap doho Tuhani. Ido sahatna martua mahalak na tumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Maridehita sian buku de nomor 266 ayat sada 2 ayat.
Hamu akadongan sahaporsiaon di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion patupota maulaon saut-saut ni meriati sinaga manang inang Opu Alfredo Boru. Naung jumolo moding sia tonga tongata ditiki naung salpu. Jalanunga tataruhon tuinganan paradianan parsatokinani marhite huriana. Dang na mangukari lungun. Manang sidangolan hita nuaing disi. Ay tapatu pape ulaonon. Dalan pasikoton ulaon adat na hobartu habatahonido. Songon ni dok ni Apostel Paulus tuhuria Korin. Ay apala Tuhanima na tuat sogot sian banua gijang mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata. Dohok mardongan sarune ni debata. Dungi hehe majumolo akka namate. Akka namarhite-hite Kristus. Tuhan Yesus Kristus magira maauro tiop manadiho. Unang adong mabuat tupalmi. Saya bercuma hora sirasa mate, dungili honok kumatuho tupal hanguluan. Dohonot tama, bona niaik puli didolok ni sitapongan. Say tubu madihamu aka nauli, say dornang pangumoan. Tinaba haus sa pinur, ditobak si marhora-hora. Say lam matorop mahamu maribur, lam marsangap jala mamora. Sahat-sahat ni solu masahat tubulat tula. Sahat mahamu leleng mangolu, nang sahat tunasaur matua. Edas dapat dua paninggo manusia. Dibatado silibut dua, saya dokter mahamu di Maloro di Batas. Molo di pangiduhamu manang ahas yanau marhite-hite guarhu patu pauk kumai. Amen. Maredehita sian buku de nomor 700 ono pisila. Tu debata Joko tiremoki Ditanola Nangawang-awangi Imanado Apa sakit Totondo diramote lakati Torope Totong dipakilala ang ngulu namin na bele Tuhan, pangaramotyo mo di dahil dotot din namin. Di baga sa kahipasod Tuhan yale Tuhan. Takas siya pomotuan mo dole Tuhan ima. Eda namin. Manang okun si boy di bulan 2 bulan ng salpo Tuhan. Namapos ni roha-rohami keluarga. Nang dia ko tulabung mu eda nami manang okong siboy nami Dapo matikili Tuhan topet ma dia sadarion. Dia ka nang nene ni anak kotor na maradok pon akaraja na tua-tua. Cupa maari na ditikot Tuhan. Totong dirami kami digumit di mundo nami.
Lumobi mele Tuhan ini manalau manaripari tahun negeri kami itu tahun negeri di rumah be masalah negeri di hana Tuhan. Jadi ope Tuhan di bagasan arion. Terutama situ turun hanami mau kamalateo seluruh nasa Asia-Asia dengan basam nau pakila lawan kami. Lumobi khusus na mele Tuhan setiap kami tulang mana bila kuda ale Tuhan. Tunggu mos pasahat pun amal itu nami Tuhan baru dapat sialani ale Tuhan pos dorong nami ijong-jong ihodo pungweno ale Tuhan mangilo kami sian nama mulai sampai tu nama ujungi jong-jong mahori dongan udau habat akon nami atau melihat madiho ali amang kolam nangasahon buatnya anak Yesus Kristus Tuhan kami melihat madiho amin.
Asiniroha madihamudo dame sian debata amata. Anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod de parbadia. Amin. Shalom horas madihita salhuna. Hatani debata di parsaurata di bagasan ari sadarion di na tapatupa barhite bonan di hasuhuton keluarga besar Tumanggor iba di ulaon saut-saut ni inang Opu Alfredo Boru Sinaga naung jumulu maru jungulu na di tanggal 26 Desember 2022 jala tuudean tanggal 20 Desember 2022 Laos sadariomma ulaon nahobar tu parmodingon ni sada na tua-tua di ulaon saut-saut ni Opu Alfredo Boru Sinaga sadariomma boe di patupa alani hatani debata di hita di Maduguton didok di Pesalmen 105 ayat 16 argado di rohani Jahuba hamamate ni akka nanyasianna bahasa Indonesia didok berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dimilikinya ala argado di rohani Jahuba hamamati ni akan nasianna alanido hobartu panidangio ni haporsiaut tamarhite ka edde dohot marhite hatani de batang solukdo ima hangoluan na manotong songon parbue ni haporsiaut na saliling ibana di hasianganon ima hanguluan na saliling di dilingna diakka na porseang di debata. Molo prinsip ni portibion, kematian itu adalah akhir dari perjalanan hidup. Jala odo nata adopi diganup partikian. Alani dohonot tamasian mula ni panopau ni debata di jolma di bagasan pardalanan ni ngolutta anggo ngolutta na dihasianganon ima ngolu para sinerohaun ni debata jala ngulu na nilehon ni debata yan ni proses ni kehidupan na tadalani salilik kita mamulus ari-ari ning ulutang di partikian na nelehon ni debata di hita.
ngulu tahun waing ima na parjulu kesempatan. Jala marhite kesempatan oma. Hita macalo anugerah. Dohot paso-paso nasian debata. Alanido, alangulu kesempatan do dihita nuaing. Pakiot tamaon. Ubuk tulomo ni rohani debata. Adiga do sai ngulu kesempatan non. Ketika kematian itu ada di dalam kehidupan seseorang. Jadi molo nunga marujung ngulu sien hasiang anon. Songonedok ni parcamita ido. Dangadong bedisidiai namale nama uas ditinggang hari dohot ditinggang udan. Dangadong be parjabaranna di hasiang anon. Alani ditikik kesempatan hidup nanelekon ni debata dihita disodo hita bertobat disodo hita memohon keampunan dosa tuadopa ni debata disodo hita kemampuan untuk mengampuni orang lain dohot makaholongi dongata jolma dungi proses perdalanan ngulutan waing bagian apa duahon ima bohado hitang menikmati hak di bagasan ngulut tahun. Ima hak sebelum Tuhan mengakhiri masa hidup kita. Sian hasiang anon. Bohado hitang. Menikmati hak nanilekon di debata tu hitang. Ima menerima anugerah dohot manguduti aka ulauta. Lai terdopak konakana porsiaido hanguluan nasaliling nililingna diaka naung pinaradi ni debata. Asa marhite ulauta sadarion di ulaun saut-saut ni Oppo Alfredo Boru Sinaga. Nungatado nakin di aka ayat si jahaun. Dadana mengarukari sidangolon dohot hinalungun hita dia kapertekian nasalpu alai manggohi akalas nirohatta dong marhite parsaurata di bagasan hata ni debata di bagasan ruhut ni namar dalihan natulu dohot namar dongan sahutang paopat sihal-sihal asabui reta ulaun di bagasan ari sadarion taingot ma nakpe naung salpu ngulu ni inang Oppo Alfredo Boru Sinaga sian hasiang anon argado di rohani jahuba hama mati niakana nasianna nanya sian ne debatado ibana tagan di nguluna di hasiang anon marhite hapor siauna di bagasan Yesus Kristus alani di hamuna sude peparani Oppo Alfredo tumanggor dohot Boru Sinaga nahinan asa totong mahamu di bagasan panggulmiton ni ngulu tutik kina ng ro taida ma among tadison taida ma natorasta Oppo Alfredo dulion totong mahamu na ingot di patik palimahon ima pasangapon na tua-tua anggo natoras, anggo natua-tua di parsita dong. Sian hita akayana konna tahi dohot dos niroha. Ido jumolo di parsita. Melunga dos rohani anak dohot boru. Laho patupaho nakanauli na dengkan. Lao pasangapon natua-tua tadison tagan di nguluna. Ido hamoraon di ngoluna. Kekayaan yang sangat terindah di Oppo Alfredo situ manggoron ima molo nunga hamu totong di bagasan sadani roha. Anggo hamoraoni
pasu-pasu di bata dui mangihu dui tongoson dohot lehono ni debata anggiak ma opung Alfredo Duli penggeng ma sahatu na saur matua satu na payutihut pahopung nang tuaka pertikian danang rom tarulima di panggabian parhorasan disudiha mua kapoparanna marhiti ulaun sadarion ditupak debata. Amin martang yang mahita. Hasangapong madihu ali di bata jahuba Tuhan nami. Di bagas nasi dohot holong ni roham. Natotong mangudut hosa hangolua de kami di bagasan manugoton. Di ramoti jela di gonggomi ho kami Tuhan mamulus borongin na hulumi. Di luas ho kami Tuhan marpanatap, marparbinigian, marparnidaan, dohot marparsauran rap dohot dongan nami di bagasan nari sadarion. Alani Tuhan marhite huriam. Di sok kami pungu akan nama sihaholongan, namar dongat tubuh, nanirahot niya ka namar dalihan na tulu. Ima di ulaw ni bona ni hasuhuton nabi dison, keluarga besar opwal pedo tumanggor. Ima naung jumulo borhat, siya tongatongan ni keluarga na sida, siyan parsauran nami sigano pari, talumbob siyan corom na badiyay ima opo Alfredo boru. Alani Tuhan asima roham. Paso-paso ama nami opo Alfredo Duli. Di tonga-tonga ni panggulumiton ni ngulu na sigano pari hot marhatuguan marhapor siyaw na manotong di aropa muda badiyay. Di nomuhay pason dohot gugu nai paru. Songoni ma Tuhan dia kaya nakonna dohot dia kaboruna. Songoni dia kapahopuna. Totong malehonom wakalas ni rohan ang tuakatikin ng rom. Panggabian parhorasan ng gabi niya kananiuda. Di ari nanang rom. Asa taruli na sida Tuhan. Dia kalas ni roha. Di asin ni roham di ngulu pardagingon ng parto diope. Songoni manang ulaon sa darion. Homa Tuhan. Na macong-jongi ulaw non. Asa totong di bagasan las ni roha. Siyan nama muka. Sahat tu nama ngujung yan non. Di bagasan holong dohot dame na siyako. Atong pinuji maho Tuhan olat nyon. Rudi saliling dililing na. Amin. Di nama manusia dok ngeluh, dok donamar segale, boan senonda tona holome, asa margogo mesin, bahen paso mabaut mai ale Tuhanku patu pama ban pasu pasu Sai baritahon Yesus na burgu Tuk manesa dosae Asa porseade Yesus tutup Dengan paman modesi pasu mabar mai ale
mabaon mai alin Tuhan patuh pamaan ban pasu-pasu tunangan sudah tatangnya koma peliata ali di pata manami nadi banwa gijang hodo harorowani saluhut silole honda dinggan dohot nasau libasa nama liutus upasatami masian nanile hon mituhami pilihan nami tuho sejalo may gabe uap na hutus di julum pasu-pasu may jalara moti asa huparhasya kami pilihanon pati bulo na rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami maritehite todim asa lamut adahami gudang ni silolom itu hami asa lam girigir hami madok moliate tuho maritehite Yesus Kristus Tuhan nami amen rapita madok di tangiang aliyama nami nadi banwa gijang sesaut malom neroham di banwa tongaun songon nadi banwa gijang leo matuhami sadarion hanguluan siap hari kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ayo napuna harajaon doho tagugoon rodiasa ngapon salileng dilileng na asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ni todi parbadiama madongani hamu Shalom horas marita saluna songoni macara ibadah sian huriat tasadarion alani pinasama musyetu hasuhuton